Situasaun polítika atuál iha Portugal sei la afeta programa governu portugés nian ne'ebé implementa iha Timor-Leste. Daudaun ne'e, situasaun polítika iha Portugal la'o ladún di'ak, nune'e implika governu portugés ne'ebé lideradu husi Luís Montenegro monu, no Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, deside hodi disolve Parlamentu no avansa ba eleisaun antesipada ne'ebé sei realiza iha loron 18 fulan Maiu. Maske governu portugés monu, maibé embaixadora Portugal iha Timor-Leste, Manuela Bairros hateten, fó impaktu ba programa sira ne'ebé implementa ona iha Timor-Leste durante ne'e. Diplomata portugeza hato'o kestaun ne'e ba GMN iha Palásiu Prezidensiál segunda ne'e, hafoin akompaña Komandante Jerál Guarda Nasionál Repúblika Portugal ho delegasaun hasoru Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Na base da cooperação do Instituto Camões, de cooperações setoriais que estão a decorrer e que não são minimamente afetadas pela situação política, não. Mesmo que haja novo governo, como... Não, e as linhas, a cooperação com Timor-Leste tem sido na base da continuidade, mesmo que haja alterações a nível político, a cooperação nas áreas prioritárias que nós temos desenvolvido em Timor-Leste não são afetadas, isso de todo. Obrigada. Programa husi governu portugés ne'ebé mak implementa iha Timor-Leste daudaun ne'e mak Consultório de Língua para Jornalistas no programa seluk tan. Aleinde ne'e, governu portugés mós fó ona apoiu ba Timor-Leste iha área oioin, hanesan edukasaun, justisa, saúde no seluk tan. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.